Aphrangsi kadokave aphan sitame kardom pajirlo, neli ning thilon nanglitum kadokave sitame mephun nang pusi, bangso video along ilitum chethan nangmang Deepika Nagar aputhak. Alangli abangke building angsong pen, third floor angsong pen nangchingthu lam lapulo. Alangliphan hospital ponlo, postmortem klemlo. Labangke postmortem a-report keklang pen abangke kadokave arat sitame manghuhaklo. Athe postmortem a-report along ilitum thekpon longlo, alangli prekjam prekjam abang arpum an sitame ikthir thar dokok. Komatne si alangliphan ketheng kechok dolo. Alangliphan thengchok-et aphisi building angsong pen varphit pulo. Arloso a-family atum pen sitame ningje ponlo, lake alangli methang le building angsong pen kechon kali. Lake komatne si alangliphan apran karmut pulo. Lasi bangso abirta kevang ke lake Noida pen, angton pen ilitum chethan nangmang. Alangli komatlo, labangke kosonsi lason angdeng an leroklo. Labangke alangli thidet pen komat mat aphansi kenep kangnanglo. Alanglitum angbong kopi kachetonte si kedolo. Halahai ilitum angton pen chethan pala. Deepika Nagar komatlo pulotangte alangli ke Greater Noida pen Uttar Pradesh along alangli ningkan 24 vetlang. Alangli penan kedotang ningkan isi ra ebeng ni dolo pu. Alanglitum chiklo jonthom ni dolo pu hem ning kangsam avedetlo. Alangli apenan amen lake Ritik Nagar pu. Ritik Nagar. Along pen along ke amen ketok bang sabo prekchet. Lasi dak konane kechokche do pulotangte nanglitum diya pon iktha. Deepika a-family atum pangri pangdon ahut 1 crore ni tangka padamlo. 1 crore atangka pangri pangdon along kepadam lamso kali. Labang bangso apinso aphan tangka maha sitame lodunlo, gari motor sitame lodunlo, labangke ser an sitame lodunlo. Alanglitum sitame isi ning kethe dolo, neli sopi hadak ledunlo pulotangte rengdok rengni pen dolongpo pulo. Sitame abha kelangno, kopi kosonne alangli bang apran namchelo. Along pen along, a-news along ketok dam abangke bangso apinso amen lake Ritik Tanwar pu sitame tokpon, lasi asabo confusion hoilo, nanglitum langpon iktha. Deepika apo Sanjay abang pangri pangdon ahut tangka loksi, cash tangka loksi 11 lakhs lodunlo. Lachota kalilang, ser loksi 50 lakh an ador an aser kelodunlo. Labangke gari, Scorpio gari sitame ihum lodun nang pulo. Sitame aphi along abang, pinso abang, pinso a-family atum abang, dowry amen pen kehang abang lit parpik. Pinso a-family atum aphi along abang kehangthu 51 lakhs. Labangke Toyota Fortuner Swift gari si kehanglo. Alangtum la-an kepi un-edetlo. Amatsi chiklo jonthom ne, jonphli ne dopo alangtum ka-case tame la Deepika aphan abangke harassment. Mate alangliphan pasiksak physical, mentally. Ahut penke areng ahut sitame pasopo. Ahut penke mentally sitame torture po, aning pasiksakpo, ingchekpo, tampo, meme jununo alangliphan sitame pu. Deepika abang family aphan chethanlo pu, sitame hala family atum abang ta la-an ejepo, ningding ningjonon pusi pudunbomlo pu. Lapen Deepika alangli sitame arje langno-o abang kali. Lapenke tebok terai alanglitum kachethan, alanglitum la news reporter atum along sitame kethandun ke alangli abangke chingki mepik, lapenke arje sitame mesen, keporhi sitame do pulo. Greater Noida alonglo, Jalpura pu arong alongsi alangli abangke apran charmutlo pulo. Hala anipi abang kethan alamlo, alangli methangsi, Deepika methangsi, third floor pen chonlamlo pulo. Sitame Deepika a-family atum abang bangso alam abangke kroikre thiplo. Athe alanglitum chini, la Deepika apo apai aphan sitame chethanbomlo pu alangliphan kepasiksak alam ke. Lapenke hala postmortem a-report keklang pen abangsi preklaplo. Hala jongsi chonrup pu asonte la kadokave abang arpum an ke konane theng pa-it pa-at, ik pathur pathar lason ke avedetji pulo. Sitame dopik pulo, multiple marks abang dokoklo. Dopik along pen along do-o, lason ik vangvang do-olo. A-family atum pen, Deepika family atum pen, allegation akoi kipidam ke lasonlo, alangliphan kepathilo lathe abangke lake dowry. Alanglitum aphan dowry kehang pithekthedet pusi lason asai keklemlo pulo. Alangliphan abangke murder detlo, pathilotlo lapulo. Postmortem klemdet pen a-result a-report abangke kopipilo keklang ke. Brain hematoma. mate alangli a-brain along avi chethai-ik dokoklo. Hala sitame isonlo. Lapen ke spleen, monit atum la arlo organs do, nani kidney doji, spleen doji, liver doji, halabangso a-spleen sitame phukdaklo, inghangdaklo. Lapen ke kidney, hin hin a-kidney sitame hengno phunlo pu. La chot ta kali lang, hala liver an sitame hengno phunlo, lapen ke internal bleeding arlo sitame avi ta avi saidelo pulo. Alangliphan ketheng kechok ason angpram ta dopik pulo, amahang along sitame do, ari along sitame do, aning along sitame do, akeng along sitame do, lapen ke akengphu along sitame do, lapen ke kadokave abang arpum an sitame dojamlo pu. Amatsi suspect lo, lapen ke a-family atum lapen ke rat atum sitame answer hangdetlo. Kosonsi la-an adak ke-ongretlo? Lalo question abangke. Monit atum abang karju ke isonvetlo, lapen ke ilitum sitame karju meme abang isonvetlo. Jongsi alangli building angso pen nangchingthu lam pulo tangte kosonsi amek angpram abang ongretlo? Alangliphan thithe angko tik thengchok lang ma? Alangliphan thengchok-etsi alangliphan building angso pen varphit ma? Lasonlo rat atum karju abangke, lapen ke a-family atum sitame karju abangke. Ajat le chethan sitame investigation abangke chengpon-etlo, ri charlibomlo, alangtum arju pater tokbomlo, lapen ke anipi aphan sitame nep ingnangpon-etlo, lapen ke hala apinso aphan sitame nep ingnangpon-etlo, lapen ke pinso apo aphan sitame nep ingnangpon-etlo. Kopi a-case si register lo pulo tangte dowry death case. Dowry amen pen kepathi a-case si alanglitum aphan sitame pabonponlo. Ritik apo amen ke lake Manoj pulo, lapen ke apei amen abangke Poonam pu, lapen ke inut alanglitum adon arap dolang pu Vinod, alangliphan sitame nep ingnang-etlo pulo. Alanglitum investigation ji aphan abangke phone records an sitame langlaplo, lapen ke a-family atum pen chingki chethan kopipi ma lahai sitame ri charlibomlo, lapen ke komatne hadak kethekdunlong, karjudunlong, witness a-statement sitame enlo, kethekdunlong atum aphan sitame, karjudunlong atum aphan sitame arjudamlo. Investigation atum sitame kachinidam, kabor-idam abangke alangliphan, mate alangli thithe aphrang alangliphan chenekpik ma, alangliphan ketheng kechok lason do ma, halahai sitame ri charlibomlo. National Commission for Women, alanglitum sitame bangso a-case abangke ardi enponsi hala police atum aphan sitame alanglitum abangke kadokave report an sitame nangpaklangthu pulo. Alanglitum ahin pen jongsi important enlo pulo tangte bangso a-case abangke mesen pen pachunpon thekpo. Lapen ke alanglitum rat atum kematha abangke lasonlo, jongsi la Deepika family atum allegation kipi mate akoi kipi alam jongsi ahoklo pulo tangte, di dowry amen pen apotsi, pi thekthedet apotsi alangliphan kepathilotlo pu alam abang jongsi ahok nangklanglo pulo tangte alanglitum aphan ke strict punishment kepi nangji pulo. Lasi dowry pu amen pen ilitum abangke ebha kemelo, ilitum Karbi atum abangke la-an pathere. Dowry ke lake illegal lo, India along sitame illegal lo, sitame joi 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 pen alanglitum angbong sitame kachipi sitame dokok. Nanglitum mathatha, share, alanglitum aphan share kelodun loksi 50 lakhs an ador a-share kelodundetlo. Lapen ke lapu cash sitame dolang 11 lakhs. La chot ta kalilang, hapunat abangke Scorpio a-car sitame lodunlang. La-an pidet aphi sitame dorde. Monit atum aning kopilo kepuji ke. Alanglitum chepangri chepangdon ta tangka ajoine chot ma pu sitame mathapon memelo lake. Lapen ilitum isi alam abangke chini pamer, jonghe le tangka maha pi sitame, tangka maha, se rup gari motor pen abangke family along ning kangsam van un-e. Alanglitum along sitame dolo, tangka ke dolo. Ko-an ne punat arloso hem pen sitame lodun-etlo sitame aning chepangsam thekthe. Lasi tangka si kethe kali. Family along ning karong ning kangsam kelongji aphan ke tangka kali. Bangso a-family atum, Ritik a-family atum Fortuner hangthulang. Lapen lapunat tangka sitame hangthulang 51 lakhs. La pidet sitame alangtum ning ingsamji ma? Lake ning ingsam pu sitame lake tangka ajoine chotpo. Lasi inut Bollywood actress do, nanglitum sitame chinipo, Kangana Ranaut pu. Alangli abang kaningje dam abang lasonlo, bangso alam karjulong pen ke alangli sitame dinglen pensi isi alamthe tokponlo. Alangli kaningje dam abang lasonlo, so-arlo atum sitame amethang kecharjap thekji aphansi bor-i nangpo pulo. Athe India along abangke lason a-problem abangke dopik. Lasi by chance pini pina problem do pu sitame emethang karjap thekji aphansi bor-i nangpo pulo. Lapen ke inut arloso jongsi penan dolo pulo tangte, chekakdaklo pulo tangte, hala family arloso a-family atum abang sitame accept sedet titi. a-family, arloso a-family atum abangke bor-iji abangke pinso ahem mate pinso a-family atum along dodun pamenon pusi kaningjeje. Laso apotsi alangli abang kaningje abangke lasonlo, jongsi family along problem do pulo tangte chekak damnoi, methang epei epo atum jongsi nang accept se pulo tangte methang karjap thekji aphan le bor-i rongnon. Lasi kechengsi ke methang ke karjap thekji aphan le bor-i rongnon pulo. Lasi chekakji sitame ri problem do-ong pulo tangte chekak damnoi, methang kam choklem bom, sai choklem bom, mon chepareng bomnon. Lasonlo alangli abang kaningje dam abang. Rat atum abang Deepika family atum aphan sitame isi a-question abang arjuponlo, arjupon nangkoklo, kopi apotsi ingte aphrang pen bangso dowry complaint do pulo tangte chonghoisi police atum abang complaint pledetlo. Alanglitum abang la news along kachethandun abangke nelitum abang dojoi athe ke thangtheji bon pu amatsi alam pathe ingtungtedet apotsi nelitum abangke dojoilo pulo. Sitame alam abangke alanglitum chinilo pulo, dowry a-problem abangke alanglitum angbong do. Lasi alanglitum akoi kipi alam jongsi ahoklo pulo tangte di ko-an ne alanglitum aphan tangka pi-er aphi sitame kosonsi kehang hailo, hala ta ison. Nanglitum mathatha, ilitum abangke lason kalidet tahaiji, la alanglitum aphan pinso a-family atum aphan aning pangsamji pu kematha pen alanglitum do-an ave an di account along tangka an sitame chehodai dun lapji. Loan en set en set si alanglitum hala asopi aphan sitame penan chopiji. Sitame non ason ke jo kanghon thektik puvoiphit sitame lapu nake abangke akejoi pensi apran enpidet. Lapu na abang ko-an ne bihek pen chinghon di kepathe kepading. Lasi alanglitum mate Deepika family atum pen kaningje sitame lasonlo. Jongsi ning samsi ong pene pena problem do pu asonte nelitum lagile hem chevandetji, hem chebikokji pusi ningjeponlo. Sitame kopi apotsi nelitum aphan lason nangthanthedetlo. Lasonsi alanglitum abangke karjupon. Lasi non ilitum abang kacharli nangji abangke lalo, komane ilitum asopi atum jongsi komane ahem lelo, ledet pen alanglitum ning kangsam avedetlo, ilitum aphan complain nangchipibomlo, mate apei apo aphan, po pei, neli ke dak kedo siksakpik, neduk dopik, nephan abangke dak iduk nanghoipik, mate di complain prekjam prekjam kaphere meme a-sign dolo pulo tangte ilitum prapjin mesi action abangke enpon nangpo, chingki chingvai serak nangpo, mate hem chevanji chevande nangpo. Ahok pen ilitum sitame ningjedunde titi, thangtheji bo, adjust dunnon, menmen ke adjust thekthelo, hadak ke hemtun sitame akimi lang, hadak ke kele mi lang apot, nang ke non ma ke adjust thekthedet pulo mo, pichu pichu pen thangthelo. Lason ilitum kipudun dokok ta thek. Hala sitame pudun tame, sitame a-situation man lang pame nangji. Athe mo kesung phodet pen aphi abangke ilitum sitame ning chi-oi memeji. Ajat le chisan sitame investigation abangke doponbom lang, a-result abang kopi koson pune hala an abangke important oilo sitame ilitum isi alam abangke ning chibi pame nangji. Dowry pu ason abangke, dowry, DOWRY. Di, dowry pu abang kali, dowry pu. Hala ilitum, non alom ilitum abangke dowry system ke avedet thaji sitame pinso atum aphan di arloso a-family atum sitame penang an ke lodun. Choklo, aning kangsam pen kanghon pen lodunlo mesenlo. Sitame ilitum abangke matha nangji abangke pathe o-e nangji. Pinso a-family atum mate bangso apinso abang sitame di long longle sitame ning chepangsam thek nangpo. Lahai si kethe kali, ilitum abangke kenangji ke kanghon helo. Kanghon helo kenangsot ke tangka maha serup gari motor lahai aphan le ilitum abangke arloso sitame ke-en nangji, lapu abangke kalidet nangji. Ilitum bangso investigation pen pene pena ahokpet alam klanglo pulo tangte ilitum chethan thunang. Puan le bangso video along abangke ilitum ingtonpon kok nang. Subscribe ik tha nang, ilitum subscribe kelang pulo tangte. Dome thangme kar.